Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi, amin ya rabbal alamin. Dan sebagian daripada sifat terpuji adalah syukur. Dan dianya syukur itu mempergunakan nikmat yang telah diberikan Allah Ta'ala kepada tempat yang nikmat itu diciptakan kepada tempat itu. Nyan. Jadi, geusebutkan sinoe, óh watée geukheun sebagian daripada sifat terpuji, berarti le. Saboh dari le nyan syukur. Nyan, man peue atra syukur? Syukur nyan bahasa Arab. Walaupun lé geutanyoe ureuëng Aceh ka takheun cit syukur. Berarti sama dengan ungkapan ureuëng geutanyoe Aceh syukur itu Arab yang sudah diacehkan. Bila tapahami deungon bahasa geutanyoe syukur nyan peue? Ya lagée dikheun lé ureuëng teurimong geunaséh. Miseue taneuk peuhaloh lom, peue atra teurimong geunaséh nyan? Meunoe. Sidroe ureuëng diberikan sesuatu kepada geutanyoe, yang fungsi benda yang geubi nyan geuciptakan u pulan. Miseue contoh, sidroe ureuëng diberikan sepasang sandal, saboh silop keu geutanyoe. Ta-eu teuk, dasar peugét silop nyan, keupeue silop nyan? Oh, tasôk-sôk. Nyan. Tasôk-sôk. Leubeh-leubeh tasôk untuk pakai seumayang. Nyan, jadi inoe tatkala ureuëng ibi silop keu geutanyoe, geutanyoe harus mensyukuri pemberian ureuëng silop nyan. Kiban tasyukuri? Sama dengan fungsi silop untuk tasôk. Berarti tasôk nyan ngon ibi silop lalu tasôk tapakai, nyan sudah mensyukuri nikmat silop ureuëng bi nyan. Nyan makna syukur. Jadi kon takheun-kheun mantong terima kasih. Nyan, ya. Berarti meunoe keuh. Geutanyoe geuyue syukuri. Nyang geuyue syukuri teuntée nikmat. Nyan, jadi sama dengan sifat syukur nyoe itu biet daripada perintah Allah, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe gata tasyukur keubiet-keubiet, meunyoe gata tasyukur keu nikmat lôn, la azidannakum, keubiet-keubiet lôn tamah lom. Meunyoe meunan syukur nyan geutuntut lam agama tatkala datangnya nikmat. Ya, meunan kan? Jadi sama dengan geutanyoe udeb dalam nikmat Allah. Nyang peurtama ilée bak tuboh geutanyoe, anggota nyang tujoh nyoe nikmat Allah. Hal nyan harta nyang neupeusinggah lé Allah, nyan adalah nikmat Allah. Hal nyan umu nyang neubi keu geutanyoe, nikmat Allah. Mandum-mandum geutanyoe dibalot, peue kheun, deungon nikmat Allah. Meunyoe meunan nikmat Allah wajéb tasyukur. La in syakartum la azidannakum. Ya, meunyoe tasyukur, lôn tamah. Ya, ya, maka wajéb mensyukuri. Jadi kiban harta nyang geubi keu geutanyoe lé Allah nyan nikmat. Takalon teuk keupeue harta nyan? Oh, berarti untuk taibadah. Harta adalah salah saboh fasilitas geutanyoe untuk menghambakan diri kepada Allah. Maka ngon na harta, mudah harta, lalu tameuseudeukah. Nyan telah mensyukuri. Óh lheueh nyan geubi nikmat panyang umu, ngon umu nyoe tapakai bak teumpat nyang gét, tajak mita iéleumé, taikot majelis taklim, tajak deungoe naseuhat, tajak jamaah dan macam-macam, talibatkan umu teuh bak teumpat keubaikan, nyan mensyukuri nikmat umu geuh. Jadi nyan meunan makna syukur. Kon hanya syukur sebatas-batas terima kasih, terima kasih. Nyan barangkasoe jeuet. Meunan kan? Nyan nyang pertama. Kemudian dan sebagian daripada sifat terpuji adalah sabar. Nyan, ya. Nyoe nyang keudua daripada seukian le nikmat gét, nikmat sifeuet gét adalah sabar. Peue atra saba? Nah, saba miseue taterjemahkan keu bahasa geutanyoe, geutanyoe tidak menyanggah, hana meutingkah deungon segala keujadian-keujadian nyang pahit bak nafsu geutanyoe. Teungoh tajak putôh silop. Putôh silop hana ureuëng nyang geuinginkan beuputôh. Sama deungon putôh silop nyan phét bagi geutanyoe. Dibukheun dilawan lé nafsu geutanyoe, lé heuet geutanyoe hana diheuet keu putôh silop. Putôh silop, teungoh tajak putôh silop, padahai taneuk jak lom bak khanduri. Ha, teurimong mantong deungon lapang dada, hana taceumarot, hana tacét babah, hana teupeu-teupeu pih. Ha, watée putôh silop, oh, ma ka troh masa silop nyoe. Nyan geukheun syukur. Jadi, sabar. Jadi sama deungon sabar nyoe sikap pasrah geutanyoe, ha, keupada keujadian nyang geubi lé Allah meunimpa geutanyoe nyang sulit untuk diterima oleh nafsu geutanyoe. Ya, maka nyan juga sabar geutuntut. Meunyoe meunan, saba nyoe geutuntut watée geutanyoe teujadi musibah. Ha, jadi tapeuphok teuk dua macam ata nyan, syukur ngon sabar. Bunoe lam ayat Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe gata tasyukur keu nikmat Lôn, Lôn tamah laén. Sama deungon Allah geulakée syukur bak geutanyoe hamba tatkala Allah geubi nikmat keu geutanyoe. Hal nyan sabar, berarti saba nyoe sikap pasrah geutanyoe tatkala keujadian sesuatu nyang tidak mengenakkan badan. Teungoh taduek, malam-malam ka maté lampu. Nyan ka hana tainginkan, tasaba, hana taceumarot, hana tateunak awak PLN, hana teupeu-teupeu pih. Nya, bahkan takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan sikap pasrah geutanyoe. Sama deungon tapahami daripada sinan, saba geulakée lé Allah bak geutanyoe hamba tatkala geubi bala. Nah, nyan beumuphom that nyoe. Syukur geulakée lé Allah bak geutanyoe hamba watée geubi nikmat. Saba geulakée lé Allah bak geutanyoe hamba tatkala geubi bala. Ya, sama deungon nyan nyang geulakée bak geutanyoe. Jadi maka tajok nyan hak Allah nyang geutuntut bak geutanyoe, meuhan meudosa teuh geutanyoe. Nya, taeu teuk kiban saba nyan, nya, lam Quran kiban geupeugah, "Wa basyiris sabirin." Muhammad, berikan khabar gembira untuk orang-orang yang sabar. Gembirakan olehmu dengan berita-berita baik, dengan berita-berita kesenangan syurga kepada orang-orang yang sabar. Soe ureuëng sabar? Geulanjut lam ayat lé Allah, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureuëng-ureuëng nyang tertimpa musibah lalu mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lôn nyoe atra Allah dan lôn nyoe bak saboh watée teutap keumbali keupada Allah. Nyan keuh nyan ureuëng saba. Sama deungon watée putôh silop teuh. Teuingat laju lôn atra Allah. Silop nyang lôn sôk atra Allah. Meunyoe lôn atra Allah, saboh saat keumbali keupada Allah. Meunyoe meunan atra nyang bak tuboh lôn atra Allah cit. Ya, meunan. Jadi geutanyoe nyang ingin pukheun tamiliki sifeuet sabar, tacoba belajar cara udeb ureuëng tukang parkir cit takalon. Ha, jadi, nanti le Honda, le ju keudeh. Hal nyan saboh-saboh, saboh-saboh, saboh-saboh gadôh. Hana beungéh keu ureuëng nyang pakon. Gobnyan cuma Honda nyan geukalon, Honda nyan titipan bak gobnyan. Berarti geutanyoe lagée nyan cit, geutitipkan harta bak geutanyoe. Jadi sama dengan harta nyan titipan Allah. Meunyoe titipan Allah, tentu ada masa akhirnya. Sama dengan watée ka gadôh, ka icue, ka tutong dan ka macam. Nyan sama dengan ka habéh masa Allah geutitipkan bak geutanyoe. Jadi geutanyoe hana peureulée bukheun merasa frustasi, hana peureulée merasa peue pih. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah. Lôn atra Allah wa inna ilaihi raji'un. Ya, meunan. Jadi penting saba. Ya, nyan nyebet dua-dua. Saba geulakée lé Allah bak geutanyoe tatkala teujadi musibah atau bala. Maté lampu nyan bala, putôh silop bala, teungoh taweng tangen, putôh ranté bala, macam-macam bala. Ha, sesuatu yang tidak mengenakkan perasaan geutanyoe tatkala taalami, nyan musibah, nyan bala. Sehingga meunyoe bala, sunat kheun inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pakon? Nyan keuh nyan cara meredamkan rasa kecewa geutanyoe. Ha, jadi geutanyoe han kecewa meunyoe meunan takheun. Ha, miseue lagée droeneuh ureuëng inong nyan. Ban neubeudôh éh, ha, lheueh seumayang suboh neujak bak geureupoh manok ban neukalon, ka maté aneuk manok. Ha, karena banjir beuklam. Jadi, meunyoe geutanyoe na sikap saba, teuingat teuh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lôn ata Allah. Manok lôn nyoe, manok lôn nyoe ata Allah cit. Geukeubah siat bak lôn, sama deungon nyoe ka seb geukeubah. Nah, jadi sunat kheun innalillah. Ban tajak geureupoh manok, takalon ka maté manok. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ban tabeudôh beungoh, ka hana lé silop teuh, swallow teuh. Sunat kheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ban tajak u lampôh pisang, barô takalon na pisang ayam ubé raya ka saboh mu. Uroe nyoe reuncana takoh ka hana lé. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Teungoh taduek lam peungeuh göt, keudeh teungoh ceria-ceria sama keuluwarga, ka maté lampu. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan sikap ureuëng saba, kon teumeunak, kon carôt awak PLN. Man maté lampu takheun innalillah. Nyoe Aisyah pada suatu kejadian, saat bersama ngon Nabi bak saboh khimah, ipot angén. Watée ipot angén, panyöt cilot maté. Oh, watée maté panyöt cilot teungoh ipot angén nyan teungoh hu, Nabi lalu geukheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, watée geudeungoe lé Aisyah Nabi geukheun nyan, lalu Aisyah bagah-bagah jih tanyong, "Ya Rasul, keupeue neukheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un? Padahai takheun nyan jih kon tatkala teujadi musibah." "Nyoe, ya Aisyah, nyoe maté lampu adalah musibah. Nyang geukheun musibah, kejadian sesuatu yang tidak mengenakkan perasaan geutanyoe. Teuma geutanyoe teungoh taduek lam peungeuh, ka seupôt, na galak teuh. Hana galak, berarti nyoe musibah. Maka sunat kheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ha, nyan bagi geutanyoe-geutanyoe nyang kuat teumeunak. Ha, nyang carông bahasa Inggris. Ha, nyoe berarti teuti maté lampu bék lé carôt PLN meutamah dosa teupeue cit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, nyan sikap ureuëng mukmin. Jadi Allah geulakée bak geutanyoe tatkala geubi bala, tatkala geucuba sifat sabar. Orang sabar adalah cara untuk meredamkan rasa kekecewaan geutanyoe terhadap kejadian-kejadian nyang taalami. Nah, jadi bék tok-tok sai tanyoe kheun innalillah sai tadeungoe ureuëng meuninggai. Pane nyoe? Nah, hana meucéh ureuëng meuninggai musibah. Ha, bandum-bandum yang tidak mengenakkan, ha, nyan adalah musibah. Ipeugah lé ngon umai kamoe sinoe banjir. Ha, nyan musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, maka taulang. Ha, nyoe mungkin kesimpulan, bék panyang-panyang that. Jadi, Allah geutuntot bak geutanyoe tatkala geubi nikmat, geulakée syukur. Óh lheueh nyan tatkala geubi bala, geubi cobaan, geulakée bak geutanyoe saba. Meunyoe meunan, óh watée geubi nikmat han tasyukur, dosa. Watée geujok nikmat kon syukur geutanyoe, kufur. Ngon nikmat, le hareuta kon tameuseudeukah, gadoh tameufoya-foya, tameumain judi, nyan dosa geutanyoe ngon Allah. Karena wajéb geutanyoe syukur, "La in syakartum la azidannakum." Allah geulakée bak geutanyoe syukur watée geubi nikmat. Óh lheueh nyan tatkala geubi bala keu geutanyoe, Allah geulakée saba. Ha, meunyoe teukeudi meuteumeung bala hana tasaba, sama deungon nyan geutanyoe adalah meudosa ngon Allah Taala. Berarti geutanyoe han teurimong keuputusan Allah, han tateurimong keutetapan Allah. Maka nyoe kheueh nyang sabe tameulakée dalam buleuen Ramadhan watée doa taraweh, "Wa bin na'ma'i syakirin wa 'alal bala'i sabirin." Neubi ya Allah, neupeujeuet kamoe ya Allah keupada ureuëng nyang syukur tatkala na nikmat dan neubi kamoe ureuëng nyang sabar tatkala teujadi musibah. Maka tidak baca doa nyoe tahadirkan até, bék baca-baca laju. Jadi beubi kheun lé até putra nyoe. Ha, jadi supaya mangat lengket ngon até geutanyoe. Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Jadi taulang, taulang bak teungoh. Ha, titrok wa bin na'ma'i syakirin jeuet keu makna waj'alna bin na'ma'i syakirin waj'alna 'alal bala'i sabirin. Neupeujeuet kamoe ya Allah, yaitu teuh meureumpok nikmat beu ureuëng nyang syukur, neupeujeuet kamoe ya Allah teukeunong bala beu teumasok ureuëng nyang saba. Karena meunyoe kana syukur, geutanyoe ka sempurna, kana saba juga ka sempurna. Dan syukur nyoe sikap nyang wajar, nyang sangat, nyang peureulée that, nyang wajéb geumiliki lé ureuëng nyang kaya, saba nyoe sifeuet nyang wajéb geumiliki lé ureuëng nyang gasien. Ha, maka ureuëng kaya hai dum hareuta geuh, nikmat Allah, wajéb syukur geuh nyang teuhadap nikmat kaya. Ureuëng gasien hana hareuta geuh, na bu hana eungkôt, na eungkôt hana kuah, macam-macam lah, sama deungon wajéb saba. Ha, nyan cara, kiban cara meuraup pahala nyang banyak tatkala manusia geupeukaya lé Allah. Beusyukur, ngon syukur nyan ka na pahala. Kiban cara? Deungon gasien nyang neubri lé Allah bisa tarôpkan keuntungan le pahala. Beusaba. Maka ureuëng kaya beusyukur, ureuëng gasien beusaba. Bahkan ureuëng gasien meunyoe hana saba, nyoe leubeh bahaya kareuna leubeh dekat deungon kufur. Kadal faqru ayyakuna kufran, kheun Nabi. Dekatlah kufur itu, dekatlah fakir itu kepada kekufuran. Arti jih, ureuëng nyang gasien nyang hana saba, nyoe sangat dekat deungon kufur. Ha, maka peureulée that. Ha, mata pupok dua geuh. Ureuëng kaya beuna syukur, ureuëng gasien beuna saba. Soe gét ureuëng kaya syukur deungon ureuëng gasien saba. Geutuléh lam kitab, ureuëng kaya nyang syukur, al-ghaniyyu syakir, ureuëng kaya nyang syukur, afdalun, leubeh utama daripada ureuëng nyang fakir nyang sabar, minal faqiris sabri, ha, ya as-sabiri. Ureuëng kaya nyang syukur leubeh utama daripada ureuëng gasien nyang saba, walaupun geupeugah singoh awai tamong syeuruga ureuëng gasien nyang saba daripada ureuëng kaya nyang syukur. Walau tamong syeuruga leubeh awai ureuëng gasien nyang saba ngon ureuëng nyang kaya nyang syukur, bak Allah Taala teutab leubeh nilai ureuëng kaya nyang syukur deungon ureuëng gasien nyang saba. Ya, jadi, nyoe mantong, mudah-mudahan bisa geutanyoe pahami bacut-bacut sapo, seterusnya taaplikasikan. Mudah-mudahan bukon bermanfaat bagi geutanyoe mandum. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wallahu alam bisawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab.